Dolai Hangkorni Longtrai Belly Sub Division ni Bisingo Klaine Huku Twisa eba Dumachara rung Nogati Prasha rung Shrugnai Zik Shongni Bagai Bishi Chini Shikang Girls Hostel Tangmani Hostel Kazam Angai Doglam Forkirok Bai Thang Bai Pano Tabo Pano Chengzagyako a Girls Hostel Shep Malia Tiprasha rung Shrugnai Zik Shong Kaiji Khotol Ganang a Girls Hostel Tangjagi Tongpro Class 8 Puri Tongnai Rok Tabo College Pai Bikha Fiaba Bo Hija Kok Tumani Bagai Chengshari Khaijaklia a Girls Hostel Khanai Naidi a Hostel Tangjagi Tongpro Class 8 rung Shrungi Tongnai Tamo Saka Wngkha Twisa School eba Twisa School ni kaisa Girls Hostel banai jangmani ang 2000 ang class 8 tongphono Girls Hostel tangbaijak Burirong bagai hinai Twisa School ni bagoi oro tak pojamto kono tabok ang college jakan mane 2 বছর অংখা 12-13 বছর অংখা হোটেল ন tak pojam kono naikani khaijaya burirong mai kono service khaijaya kono khulok jaya burirong ni bagoi hinai khulok mane on bainang demand khayo chino all tipra sarong sino Twisa samsani jotokno obon demand khayang sudang ব্যক্তিগত demand khaimani abono obon daktino khulongna bagoi sino 48 korom sarani dibasondro rang khulno bang social media bisnitang demand khai kono tabo social dakti khulongna bagoi Huku Twisa Hatio Tangnai Rok Hatio Tangyachani Shikangno Patani Samung Pai Tangwai Jadi Huku Twisa wa CPIM ni Jorawo Jeng Sorkaro Phaike Hatio Joto Shepsap Khairinai hini Amchaini MLA Dibachandra Rangkol Kok Samani Fia Hapang Phaimani Bishuni Kawui Thangibo Tabukbo Hati Khaipainai Bania Khainai Rokni Bagai Khitai Sutui Thai Grini Bagai Jengjal Achalaija Huku Twisa Amchaini Rukrok Wngkha Twisa hati eba dumosra bazar hinago hati wngkha juk romai kaisa tipra sarone bazar bazar tak pojamto tipra saro hasar mane phaye paran bisne phaye oro oneko jungjal ka phaye jungjal wngkha hati eba bazar stino khungsa pojamto tangjak kore omon bagoi sudu borong kang ma salamane khanago ang sabaitan khanaka hati phaye onejon morok sakongo khame angoi kikro goi Namo obai ko obai ki bok accident obo hairo bong lain jang ang nijen ব্যক্তিগত bo hanai bosoro hati phai khena kholain kare 12-30 taka roge mono thamai mathio obon bainang demand khayo 48 korom sarani basna penting bar emlam kha orne emla bo tak pojonto stino khungsa pojonto tangoro phaya emla phan bosoro 16 khorang mano taklai besi orang barika thanai bosoro thanai bosor sangrogo বছর 16 খরাং মানো কেন্দ্র গনাই খুনানি বাগৈ কিন্তু orang no box no khungsa pojamto tai rokphaya sino dumosra bazar bo sai thango agi rohingke ja sokam mayasni sangkai sokam mayan bagoi kuno kam khaimaya ang ja sokam manai osmiyo ta pojamto sokam manha ta pojamto kuno bo kam khaimani kore ekta sino khungsa pojamto tai rokphaya on baino ang demand khayo social media ni bisungkaino ang sason ব্যক্তিগত ang demand khaimania amchani jotok tipra sarona demand khayo dumosra bazar toilet khungsa tangnani bagoi